Devi Entertainment, the super voice. Ndima kunyadirani kwambiri makastoma nonse amene mandigula mafilimu. Tikatulusa filimu ndi 1000 yokha basi. Gwirisani ntchito WhatsApp number 082 162 5588. Mukatero mwandipezatu ine Devi kungondilipira mwalandira mafilimu. Zikomo kwambiri. Ine Devi Entertainment. Mwana wanga, ukuyenera kumvesesa zimenezi. Chonde, zitaye ndithu mwana wanga. Sindili okondwa ayi. Ukuti chani? Sindili okondwa konse. Ndikuyenera kumulankhula. Lada, tabwerera. Tusi, sikuyenera kuchoka kunyumba kuno. Za ntchito chani? Sindikusamalaso za ubale umenewo. Sindingayang'anire zopusa ngati zimenezi. Ubale athu kuyambira lero atha. Sukuona zolakwika si choncho? Ukuoneka kuti ndi wakhungu. Ine singangoyang'anira zolakwika ngati zimenezi. Tiende. Momesi! Momesi! Tabwerani kuno. Ineso ndakupangirani mapozi. Ndiye kuti ukufuna kudya ndi ineyo? Eya kaya. Ukuyenera kusamalira nyumbayi. Sikuyenera kudula chingwe icho. Ukuyenera kusamalisa. Hey, ndi chani chopusa chimene kuchita pamenepo? Ukhale chete. Uluso umene walembedwa ndi malangizo apaderadera. Sitikuyenera kuphwanya malangizo awo. Akangoziwa, azachola misana athu mayi amenechi. Ndimangofuna ngokumana ndi Momesi kamodzi kokha basi. Ndikumfunsa kuti ndi chifukwa chani akuoneka wachisoni. Nanga ni chifukwa chani siyani anali okondwa kwambiri pa nthawi imenechi. Ukuti samasangalasidwa? Chimene ukuyenera kuziwa nchakuti Momesi sangakwatire wina. Sangakondenso wina aliyense. Ndo ukuti samakondwa bwanji? Pali chisoni pa nkhope yake. M'maso mwache mukuchita kuyankhula. Tikuyenera kuchitapo kanthu. Ndiye motani? Ngati ukufuna kupalamula mavuto, tazipitani akakutizimule uko. Bihali anapita ku Bakwati kukamusakasaka kamanyavidika. Ineso chimozimozi ndikuyenera kupanga zomwezo. Amene sakulimbikira ndo asoka. Tanthauzo izi opa afe amatanthauza
ndizosatheka kugwira ntchito osalandira zosatira. Osazipanikiza ndi maganizo. Utenge ichi. Ndikanapanda kupaka mafuta amene nkanalira usiku onse. Ndikubwera kaye posachedwa ndikakutengere mkako atomereki. Oh, Mulungu wangene. Mulungu wanga amene anaongola chithunzi ngati baya. Wationa. Apa ndeza ndivuta basi. Sakwenera kuoneka nkhope. Zitheka bwanji zimenezi. Kungopanga unkhoswe. Pomweponso kutengana. Masiku ano zinangolowa makono tu basi. Zachizunguzi zimatanthauza kadambali. Aliyense akuyenera kudziwa kuti kadambali Devi ndi mwana wake basi. Ndipo ndisaname wina aliyense ali wosangalala kwambiri. Damini, ife banja lathu ndochokera ku Mumbai. Wapezatu mpongozi ako ine wabwino kwambiri. Ndizikuphunzitsa chilichonse. Mwana wanga sakwenera kusowa kanthu kwa iweyo. Chabwino bwana. Damini? Pepani, ndakumvani madam. Ndathokoza kwambiri. Chabwino mwana wanga. Kodi iweyo ndi ndani? Amayi ako ali pano. Ndipo ali wosangalala kwambiri. Ndipo pa nthawi imene avala suti, zonse zikuyenera kuziwa. Ndi chifukwa cha iwe mwana wanga kaya. Madamu, tanenani, ndi salo ya pinki. Ndikhonza kumagwiritsa ntchito salo imene. Ndipo ndizakutengera kumalo abwino kwambiri. Tikumvana? Mukunena ndine? Pepani kwambiri madamu. Sikuti ndikusowa kalikonse ine. Tonsefe tili ngati banja limodzi. Ndipo tili ngati maluwa a nyumba ino. Ndipo ndi chinthu chapamwamba kwambiri kumuona mwana wanga ali malo ano. Tapanga ubwenzi ndi ulemerero. Mwana wanga wamkazi adzakhala mfumukazi wa nyumba ino. Ndikutanthauza zinthu zambirimbiri. Keteki, nawenso nduza chani? Sufuna chilichonse monga zovala zozikongolesa. Ndikudziwa kuti wasangalatsidwa pa ukwati wa blaza wako. Kungondifunsa ine ndiye kuti ukwati umene usuchitika. Wanena china chake ngati? Oh, ayi amayi palibe. Eya. Kodi amayi, simungathe kulesa chisangalalo chanu, koma mudziwe kuti pali zinthu zomwe ndikufuna kuchita. Ndi ndani? Ndi Damani. Palibe amene angalese. Chinthu icho ndichofunikira kwambiri ngati mamuna ndi mkazi avomerezana. Apo ndezakhala bwino kwambiri. Pitani mwana wanga pita. Koma ndezi kuchita kubeba mwamva. Awiriwo zikuchita kukhalana kaya. Ndili wokondwa kwambiri ndi ana amenewa. Amada, mukufuna kundiuza chani? Mukufuna kundiuza kuti Momesi wakuyitanitsani ku nyumba kwawo zona? Anthu amene amadona ngati ife opemphapempha. Mvetsetsani chonde. Atiyitana ife mwachikondi ndi mwaulemu kwambiri. Simungalingalire pa chimenechi. Kalata ichita kubwera kuti tikuyitana nonse amene atatu mubwere kuno. Akunena kuti tikathandizane nawo za ukwati. Mukufuna kupepusa ku banja lathu. Sizikutheka zimenezo, palibe amene atapite kumeneko. Ndinamba kukulangizani kalekale. Mayendayenda anuwa zizakubweretserani zina zake. Mukufuna kumanga sasa nyumba mwamwini? Komano ndi udindo wathu umenewo. Angathe kutidandaula. Komano zikhaleza jesisi. Mwana uja sakwenera kudziwa zimenezi. Tipanga plani yanji. Pali chinthu chimodzi. Chilipo chimene akunibisira. Oh Mulungu wanga, ndikuti wadziwa zomwe tikukambirana? Tikuyenera kukhala pamenepo. Ndikudziwa kuti kudikira usiku unoliya. Ndakhala ndikudikira ukwati umene kwa zaka 8. Ndi zabwino.
nanga ineyo Ukutanthauza chani? ine ndakhala ndikudikira ukwati wathu kwa zaka 12 pakati pa iweyo ndi ineyo ubale wathu wakhala ukupitirirabe ndipo ubale wathu unali oposa chibwenzi ndipo ndimakukonda basi. Ndipo iweyo namene unatenga chimwemwe changa. Mwina ndisoka kapena mwayi. Ndikanasangalala zikanatero. Kwa zaka zonsezi ndakhala ndikuyembekeza zimenezi. Osadandaula, mukumana nane nthawi ina. Ndipo pakhala zokambirana ngati bwenzi. Pali zokhuza bizinesi la banja lathu imene tingakambirane nthawi imeneyo. Chani? Komanso ndisanambe moyo wina watsopano, ndikuyenera kulapa machimo anga ineyo. Ndilongosoleka ndisanalowe m'banja. Monga chani? Kodi pali vuto ngati? Tikuyenera kuyimisa mapulogalamu athu. Mavuto amene asabwere pa iwe. Chonde zisachitike zimenezi. Tikuyenera kuzakwatirana kusogolo ndikathana nazo zimenezi. Komano ukupangiranji? Sindifuna kukwatira pa nthawi ino. Mwana wanga sangasangalasidwe nazo. Ndizakuti panopa amandida. Akudziwa kuti ndinapanga zopoyira. Komanso amazidziwa kuti mayi ake alibe. Zonsezo ndineyo. Mwana wanga amakhala opanda chiyembekezo. Ndikuyenera kuzitolera bwinobwino kuti ndilongosole moyo wa mwanayi. Ndizakuti imfa ya mayi ake imandikhuza ine nthawi zonse. Sindikudziwa kuti ndipanga chani kuti mwana wanga wamkazi azindikonda bwinobwino. Komanso kuti iweyo uzakhale mayi ake mwanayi. Momesi, ndikudziwa kuti ndi wosalakwa pa imfa ya mkazi wako. Koti ikuyenera kuzakamba chilungamo za nkhani imeneyi. Nthawi zonse chikayiko chimapomponeza chilungamo chosachikayiko pa nkhope yako. Ndine mthunzi wako Momesi, sukuyenera kuphwanya lonjezo imeneyi. Ndipo sindilola kuti zichitike. Ndikambirane ndi amayi. Momesi, ngati ubale wakhalisa zaka 8 zapitazo kufika lero sukuyenera kuwononga ubale umenewo. Ngati ukunichokera malo ano uziwe kuti ulendo wathu wa kugungu ukuyenera kukhalapobe ndi amayi kupangira kuti ndilongosole chilichonse. Sindikufuna kuti ndiphwanye lamulo ayi. Okay, chabwino. Okay. Sindikudziwa kuti lada wabisala kuti. Kodi ambuye, ndipange naye chani nsikana ameneyi? Ukuyenera kuzionesera wekha. Ndikuuza chilungamo chondibwerera. Sindikuyenera kumuuza kuti ndichokapo. Sindionekera kumeneko. Amalume okha namene angabwere kuzapereka dashani kunoko. Ine ndili pano kubisala basi. Agogo mukupanga chani? Tabwera kuno. Agogo. Tabwera. Mukundibwereka. Akukuzunguza mutu ndi Momesi. Agogo sindikufuna kumva zimenezo ine. Tamabwera kuno. Tandisiyeni ine agogo. Lada. Tandisiyeni ndikuyenera kupanga Lada zanga. ndikupita kuti. Tabwerera iwe. Iyi ndeni misala iyi. Sindikudziwa kuti mavuto amene wathalidi. Misala ingopitilira basi. Kodi ndingapange bwanji kuti Lada akhale bwinobwino akumandisowesa mtendere. Wali chani? Zosatheka, sindingavomereze zimenezo.
Momesi alepheresa ukwati chifukwa chani? Akuti pali zinthu ziwiri. Choyamba akuti milandu ya kukhoti. Chachiwiri akuti mwana wake padakali pano amamuda chifukwa cha imfa ya mayi ake. Akuti nzosatheka kukwatira, akuyenera kulongosola mavuto onsewo. Kenako andikwatire ineyo. Zona? Kodi ungasimikize kuti wakamba zimenezo? Sangakumvereni monga inu mayi ake. Mwana wanu akuoneka kuti alibe masomphenya oyang'ana patali. Koma mungomoyang'ana mwana wangayo. Mmene akuonekeramo ndi mwana watsogolo kwambiri, ndipo ndimayamika Mulungu kuti anandipasa chimwana wanzeru komanso amakhalidwe. Koma chomwe akufuna akhale chiyenda yekha basi. Azingozungulira nyumba yonse ino yekha zunguli muno. Simukuyenera kundisokoneza mutu chonde. Ndipaseni mpata. Tikudziwa bwinobwino mwa chinthu chimodzi mwa icho. Iye sakufuna kukwatira. Sakufuna kuti udindo wa mayi ake utengedwe mu nyumba ino. Akusamala za ulemerero wanga. Ndikulingalira kuti waganiza bwino. Koma osadandaula kwambiri Denmin. Ndizakuti Momesi ndimankhulupirira kwambiri. Ngati ukunena zona kuti Momesi wafotokoza zimenezo, akutitenga ngati ife opanda khalidwe kapena akudziwa kuti ife tikufuna chuma. Monsemu jamene anayambira moja. Akukwatira, zaka zikudusa ndithu. Ine ndikudziwa kuti andikwatira ndithu. Ndavomereza chiganizo chake. Tikapanda kuvomereza, tiluza chilichonse. Zaka zambuyozo, tonse anandiuzapo zokhuza Momesi. Kutengera ndi maumboni onse, ine ndimadziwa bwino kwambiri. Sanganipange chipongwe. Musadandaule kwambiri amayi. Ndizikwanisa zimenezi. Momesi ndi wanga mayi. Ndiye sesa kupanga kuthekera kuti Momesi azakhale wanga. Osadandaula. Ngati simukwatirana, ukufuna kugwiritsa ntchito maumboni akuphedwa kwa mkazi wake. Imene ndi ntchito yosavuta amayi, ndikwanisa zimenezo. Ndikulankhulana ndi mayi ake akhungu. Ndikuyenera kupanga zoti ndipite kwa Momesi. Agogo asanapange chiganizo chawo chokwiya. Yanjinga 75, basi 175. Ndikukhulupirira kuti ikwana transport. Kungofika kumalo kumeneko ndikakhala osangalala kwambiri nsaname. Ndikuyenera kuchita changu. Agogo sakuyenera kuzindikira zimenezi. Mulungu wanga, ndikudziwa kuti mwapereka njira ya mtendere kwa ine. Momesi chomwe ungadziwe nchakuti mtendere wako ukubwera ndi buku lotchedwa Gita mukazayiwerenga. Mbuye wanga, ndipo muyenda nane kulikonse. Izi ndi zovala zanu zimene muzikavala kumeneko, komanso izi mwaziona eh? Ndakutengerani nteza komanso zipatso zimene mmazikonda zija. Ndikumva kuwawa. Sikuti mtima wanga ukupweteka chifukwa choti ndikukwatiranso kachiwiri. Ndikudziwa kuti kumva kupweteka kwanga sikutanthauza kanthu pamaso panu. Ngakhale munamwalira koma ndimakukondabe. Munalanda chikondi changa kwa mwana wanga wamkazi. Ndikudziwa kuti umandida koma mandikonda. Si chisankho chimene ndinapangayi. Ndakusowa kwambiri mkazi wanga. Komanso mwana wathu wakusowa iweyo ngati abanja limodzi. Ndikulakalaka iweyo basi. Kutengera ndimene unachokera, mwana wanga ali mkwiyo pakali pano. Samafunana ndionanso. Ndimalakalaka chikondi ngati chakocho chinabwereranso pa moyo wanga. Chinthu chimayipa uli nacho.
ungapangilenji zimenezi? Mwanawe, zoneseleweka. Kapena ndiwe nkango? Nde ine ndikotala atu. Tatuluka. Wakhala zaka zambirimbiri osamatuluka kunja. Zonsezi nzopanda ntchito. Tuluka chonde. Uli kuti? Tanduzeni, mwabwera kuzapanga chani kuno? Iniyo ndo opusa kwambiri. Ndikuimbirani nyimbo. Stupid Dupid Damini, Dumbo Jumbo Damini. Stupid Dupid Damini, Dumbo Jumbo. Hey! Ndo kuimba bwino kwambiri bwanji? Bwanji tizikhalira limodzi. Inetu sindimasangalasidwa ndi nkhope ngati zimenezi. Ndimamva bwino ndikamakhala ndekha. Usaganize ngati ine ndi bambo ako ndi banja ayi. Koma ndimaganiza kuti uzolowera nkhope yangayi ukona bwanji. Undipase chifukwa chokwanira chimene umadera bambo ako. Iweyo ukangomasuka ndikhala mayi ako. Chimene ukwenera kuziwa nchakuti mkazi wa bambo ako ndi mayi ako basi. Mukhali chete. Ndiza kuti iniyonso mungakhale mayi anga. Olo zinavuta bwanji. Tandikira kaye. Kupsya mtima kwako. Inenso ndimapsya mtima chimozimozi. Ukuoneka kuti mayi ako anakulera mopusa. zonse ndimakhala nanu limodzi amama. Sinifuna kuzakuyiwala na mayi. Ndimakulira na mayi ndakusowani.
Chachitika nchani? Momesi anakumenya ngati? Komano Muzenda musamala ndikudziwa kuti unagwa iweyo. ama ndizakuti wabwereraso. Ndani amene? Tusi. Izi zitheka bwanji? Tusi sangalowe nyumba ulusi ulipo. Kodi ndi Tusi? Zitheka bwanji Tusi kubwereraso? Ndiye kuti munachosa chingwe cha mankhwalacho? Amayi siningapange zimenezo. Apa ndatha basi. Sizokhweka kuchichosa chiwanda chake. Sindikudziwa chomwe ndingachite ine. Agogo anga Amada, ndikwenera kuchoka kuno kusondole. Ndikwenera kuyamba ulendo wanga. Ndikwenera tukampeza Momesi ndikamve nkhawa zake. Ndimathokoza kwambiri. Mmandisamalira ndipo mmandikonda kwambiri. Inenso ndiyamikire pa chimenecho. Osadandaula. Sikuti ndikuchokeratu kuno kusondole. Kuchoka kwanga ndikudziwa kuti mitima yanu ikhala yosweka. Komabe mundisogolere ndithu ndikampeze Momesi. Ndikudziwa kuti mmandiona ngati wamisala. Komabe siku lina muzanditcha ngati ndine oposera pamenepo, ndipo sindikwenera kufokesa maganizo angayi. Ndikwenera kuyenda ndinu Ambuye Shiva. Ndisogolereni ndithu. Maganizo anga makhala kumeneko basi. Kumene kuli Momesi. Mukudziwa kuti Ambuye Shiva Momesi ndi wathu. Ndikwenera kupita kumeneko basi. Dr. Sachepa. Dr. Sachepa. Ineyo Devi nkhani yomwe ndaza nayo pano ndi nkhani ya Dr. Sachepa. Dr. Sachepa akudziwitsa wina aliyense kuti amathana ndi mavuto osiyanasiyana. Kungotchulapo ochepa chabe, kuchosa ufiti, mwitano pa banja, amathana ndi matenda osiyanasiyana, kusowa ntchito, kusachita bwino pa ntchito, kubwezeretsa chikondi, komanso kupangitsa akazi anu kapena amuna anu kuti azikukondani kwambiri. Komanso kuti Dr. Sachepa akupezeka ndi mankhwala monga awa okhuza ana a skulu ngati zikukanika mkalasi kuti mukhonze bwino. Iwo akupezeka ndi mankhwala oti muzikhonza bwino mayeso anu, kumaziwa kuwerenga, komanso kulankhula English popanda chovuta chilichonse. Mankhwala awa ndi abwino kwambiri, ayeseni lero simuzalephera mayeso anu kapena ma interview. Dr. Sachepa amathana ndi mavuto osiyanasiyana, kungotchulapo ochepa chabe. Nkhani zokhuza chuma, iwo atu mwayike pa namba 1 amathana ndi mavuto onsewo.
kodi ino mukuchedwa pati? Anzanu akulemera, anzanu akuchita bwino. Ayimbireni foni manambala amene mungapasidwewo. Muthana ndi mavuto anu mosavuta kuchokera kwa Dr. Sachepa. Akupezeka maderawa kucholo, kulilongwe, kunzuzu. Ayimbireni foni kapena kugwiritsa ntchito WhatsApp. Nambala yake nayi 082412626. Amene muli mayiko akunja musakhumudwe, Dr. Sachepa amathandiza ngakhale munthu uli kutali bwanji. Ambiri mwachitidwa chipongwe ndi asing'anga ena angoti fwakalala mtaunimu. Ineyo Devi ndinakubwereserani poyera Dr. Sachepa ndi chifukwa choti iwowa ndimakhulupirira zintchito zawo, komanso madetails ambiri amagwiritsa ntchito aine Devi. Ngati mungaone vuto kwa Dr. Sachepa ndiyimbireni foni pa nambala iyi 08216255888. Dr. Sachepa ndimakhulupirira ndipo ni mpambande. TV on blast, turn it down, don't want it to